Саха сирэ информационнай биэрии көрөгөт студияга Оксана Устинова Лалибин Мэҥэ сүрүн сонунтан билсең. Республикаҕа буруйу оңоруу уопсай көрдөрүүтэ намтаабыт. Саха фольклорун наука түнөн үөрэтиге олугу уурбут биллер учоонай Эргис урут ханна да биллибэтэх уругуйттара элинен суруйулара көһүннэ. Сочига ытылыбыт народдар иккер дыларынаага киине фестивалыгар тыгын дархан киине гран-при нылла. Бүгүнгү туругунан республикаға 209 киһи коронавирустаабыт. Бутуһунан брифинг эмигер сухалыстаап халаячытын солбуйар Ольга Балапкина хетинерде. Ол курдук жокускай корока 179 өлөхмага 10 хетте, аммага нерин грига 10 түет, Мэҥэ Хаҥаласка 12, алдыңы 11 Хаҥалас оройуныгар 10 киһиге жыбыт. Онтанатын 16 улууска агыстан 2-ге жери түбелте белетинне. Сука хигер лабораторияларга түет тыхынчы сетте хүстен тахса чинчии оңголунна. Отын Чурапчытааҕы полиция отдела хамсык ыарыы тарҙаныытын бопсор соруктаах араас тэрээһини ыытар, общественный сиддерге медицинская маскала хараһы жырохон туруллуур үлэс алганар. Бу сылга бырабыланы кэхи ихин опсая 6-10 протоколу толорбуттар, онтон сетте киһиэхэ административный ыстырап олохтонна. Бүгүнгэттен средаатлы операция лидер дем боло турар. Ону тэңэ күнэхсын административный комиссияны онна Роспотребнадзору кытта общественный местелерге маскага Бериверкелер болалар. Киһи общественный сирге маска тоох жоох та билген чрезвычайная ситуация кемигер подавес болун тоох посетитель болун бары маскалах жактахтар. Таксистер эми билген пассажирдары барытын маскалах олор доохтахтар. Маска денер бир эмет пассажир маска тоох түгенегер биһими протокол толорубут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа пандемия кемигер 4-ден сетте волонтер баға түнен үлелир. Кенелер жиэға соғыты холорар ағым састаақтарға күннеағы туттармалы әми тому ахы үйелі атылахан тексереллер. Икки сылыхигер уапсайы 904-ден сетте саяппың холлывыт орды күтчет жон бастан ута үгі сустуы көрсібіт олды болар, ғархантан чағайбаққа волонтердар күн бүгінгі дері үтуе жыланы тоқтаппаттыр. Аспыт сылы кытартын нәтақа соғыты холорар күрджағы сақсанығы ябыт, отын волонтердар араас акция тариян апшесіні түмсүйлері кытары сомоғылығын, чақчы да бир саналақтарын түмсүйлі волонтер дуэтчалар дияныйван. Оно то бэвэ бу волонтердар булана тух. То бэвэ джекеган курдук болу бутяка. Бастыгы хылтар кыджек чакчы чапчики болу холу бөлелирке. Бүгүн Дойдунун из жыла органын үлэхеттерин идэлээх күнэ. Республикага буруйу оңоруу уопсай көрдөрүүтэ намтаабыты белетенне. Бу сыл 10 айдаа түмүгүнэн саха сиригер буруйу оңоруу уху килин регионнарын көрдөрүүтүнэ аар билле гаях, ити төрүүтүнэн бастатан туран сэрэттер үлэ күхүрдүлүүтө болор. Онун таханан айти эйгетигер буруйу оңорууну арыйыга саха сирэ дойду 10 бастын регионун аксааныгар кирер. Таһарылаах үлэ түмүгүн из жыла министри Владимир Прокопенко белетээте, кини коллективы Брагынигинен эгаддилэн туран, бастыңдарга мақтал суруктары мәтәлләре туттарда. Биги иде сүрүн кайсыкатынан болор, ха холобны сокону кеспит кини барланс листе кеме бруюнда кастан эпетниске тарды болор. Силестелечи дете сүрдөх устук кытанык сананы тулуру жылуру эрер. Бүгүн делем бараганник бүтүнөн из жылы органын сотрудниктарын итистикистин ярдылыбын үлө өтөр өсө үрдүк ситихилери кыйыны отууну угарам. Таттыл Ухугар полиция ветеран Алексей Заравняев бир иделяхтыргар курук күз көмө сүбэма болар. Үгэс бұхытнан бүгінгі бәле күнінің ағадылан тұран үліні қамнығы білістесі хелі Прасковия Татарина васырдатар. Таттытағы из жылы органын үлэхеттере өркүйүппүт ырасаналары туолан саңа жиэленнилер. Бу күннерге көһөртү бүгэр сылжаллар. Терилте бай историятын сырдатар музей экспонаттары орун оннун булан эреллер. Бетерен үлэхет Алексей Прокопьевич Заравняев түмел үлэтин билисте. Бу музей амбастан терилитигер Петропего Дмитриевич очогата эредуйды жан катыска төһөрөк килиминалисете. Ол жан кине де бу материалы муньон комуен Өсі экспонаттары бастығы тілдетері бұлына әлбәғаты. Тілді историялақ болықтақтын, көленәдігі қалықтақтын тұққа принцип қолауыран оңғылы бұда. Хевіліңі үлелі хиджа сотрудниктар көзгіл сықтырынады. Мэҥэ Хаҥалас төңөрүтүттэн төрүттээх Алексей Прокопьевич из жылы органыгар 30 сыл кэриңэ үлэлээбит. Онтон тааттага сүрбэ 5 сыл. Билигин бошуоттаах саньалаңы олордор да бир дилээхтеригер куру кылжыттыр. Эми кирэбэ кини уже бошуоттаах саньалаңы олорор эте.
Тогда было им бить постоянно бисереди. Келен сюбе ама болареди. Ты манна келеру сюге бияха. Эдем сату ни тарга. Лексия гин аачы. Жону кутта кепчетенге хайр гоянча. Кихи колубра бу алкас сүйеттенен. Чебу бурион урути минуталар ажила. Антуга тэхитенник тугар тэбэхэнэти. Альбахсылгы кайга бараларын нилдар. Бүгүн жаңа олоқ үшедік сыхынақ тақпыт кейгі күдік кені түхе итіріксік болдың. Кені бар бүк өлерін көрін тұтақ кейгілер кейгіне бітті кейгі болын ән кенеқа кейгі күдік көпсәтек тақын. Чалқады дізін сүйіске әтірін күрдік. Гарячая сердце холодную ум дев курдук хепти. Онны булактак. Ветеран үлехит полиция түмеле саңа жыяга көһөн саңа тыңнанын истендилери витриналара саңардылын надатын тохоголон билетете. Итенне айыртылага төксө күлө көлөксөй, эхил төрөбүдө сүйүс жордон 5 жылынан кини из жылы органыгар сүнкөн үлетин сырдатарга булана хүле барыктагынайда. Парасковета Таринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта. Бүтүн Россиятааҕы биэрии пизбуна делинен түмүктенер солталаах тэрээһини Саха сирэн олохтоохторо ыйкэриңэ кытындылар. Онтон ханнык эмитэ төрүөтүнөн сурутууга кыттыбакка жаатчылар өрөбүлгө дири биэрии пизчит көмөтүнөн тоханы ыхытын эметер анал участокка тиякытын сөп. Манна хияга ыйан кэрден сүбелээн бирэхтире. Халбыт кэйэн булан тоңсуйан кирбэтэх жоннор бутун ситиэммит көрдөн биэрии пиздары ыйчыпт. Хурттарын бағалақтары бараларын керейді бет, бараларын хұруйды бұд. Бұл стационарнай пұммұт бесіной участығығыр планшетығыр әме келер барар, атында адрес қолыр орженнору хөбілер болақтарын әме переписті бұд. Үлі оны социальный сайды министерстуеті тейінің олару алын кәмейттен қырды қоттаға жоңа социальный қантарақ берер. Бүлі лұхуғар бұйыл әбі 10 куватат ырылына. Бүлік ораталықтағы Егор Федоров 5 сылтан бәттәқ сахабығағын оқсырға, аттақ соллағы уыстырғы ұғойылын өерінен білігін бұжарығын иден ұстын, бәз елдің тәрінен тұз дұхот келлерер. 5 сыл болды, дәріптен бұтын. Малсыз месе көрдір бұта. Әді оңырады. Бұлаққа. Онтан чөмча фриворикға қомысқа жүтін. Меха кузнер бұрста бар бұлақ Тэгэн ша муфиллер иннадылар, камуфилим ок. Цирок фаскамын холбу, атақпына молаппын холбу. Улыған чөчөбін холбу. Байыл алеуқ маға болгоба қабастабытым. Болгоба тэйяғаме бастабытым. Тона көрек қалғаны джелікпен. Казайна бражытым байыл, тона көрек қолғата выстап кәді. Саңа сағалатшы предприниматель бастан ұта бизнесін социальный контрактқа олығыран тәріммет. Онтын салғы жарықтақ болу кейін көмәтін туханмыт. Бұйыл, соцконтракт бұтым, сендіш панель ол бұтым. Адайта көбілейбін соцконтракт көттіңден, ана ұлысы енді, жейін тұта ачылар ең балдырды. Та мен инструмент ең ұлықтырына да. Инструменттері ғойын, мебростойын, мүлтағыз, Манна дағатын әттіға бұйыл ройон үрдіннен сүрбет өтмелуен 17 тұхынчы көмі қарчыннан үлеті суық етенне тейінен олыру алын кәметтен күрады қоттақ сүйіз ауан сәтті кейі социальны контрагынан туханына. Бұйыл бүлілігі бар социальны контраг үліләті барады төт қайсықаннан. Сүрбе 5 миллион күрдік көрілінне барадығар қолбан. Мантан 15 миллион күрдік имені бәе жалатын тәрінеге дейін көрілінне. Бұл басыл бүтін әрер білігін, бігі ұлысқа білуілі ғой көрілі бүтін қатшы бұтын барытын надияр ұйылар, әп түбәр ұйыларға тіретті біт, контракт баттасты бұт. Оның түбара әтігілігінлер үлілән әрерлер. Бәй жылытын тәрер жоңғы тұғыламыд социальный контракт бұйылғы сыллағы бұлағына туалан тұрар. Онуға өлі оны социальный сайды министерстіпеті бүлі улууһугар әбі 10 квотаны берді. Оның бұсыл бүтер дейірі орайонғы предпринимателлер ақсаныра 10 кейіннен әбілліяға. Анна Василева, Иннокентий Григорьев, Саха телевидениета, бүлі. Саха фольклорына ұқыт түнен үретеге олығы ұрбұт білдер үшіна Георгий Гермогенов Эргис ұрут ханна да білдебеті ғұрғыдыра әлінен сұруйылары көхінне. Бүгін оны республика культуратын үтілі ағылайтын Надежда Талбонова гуманитарнай научный чинчер институты көбіліқтәді.
Фольклорист учуона исседех үлелерин киниеха билер жақтара сергеле ахабарда ачатын көрі жамбуланлан бербит. Эргис фольклору чинчи айчы бұхытнан билдер, ону тенге эдерігер Сахай Махтиян Сырдатар культурной обществеінен үтчатылдыға ден күрхуқа хаджы бұд. Оны рухи дүргі веремет келін бастакы усыран бұстапқа ғатты бұд. Онында болу кине айылғаны билер жон мөссуенін рухи дабыд, өс экспедицияға жан туу көрбітін юрепетін ойлабыд. Бұ барыта кеми керехелер исторический суолталақтен учуонайдар белетілер, онна салғы дірінетен юретектіра. Үгіс материаллары, үгіс рухидары, мұнна ата хуақ, бұл қолыбыры бачығы лаққайын торығар белетенмет. Онна оттон мұнна кені альбома бар, үгістен соруктаах тағығар. Онын бұл кені материаллары болаларден сабағала баққа бұд. Исторический наука докторы Розалин Кетіна Бравиналын сөбелігін баран. Гуманитары чүнчені чүтуққа кені бұнна үлелебіт. Сирэ, мұнна кені материалы қаралы ғыталар. Бұ институтқа тұттары қаден сана өз кәті. Мұнна үшін әйдір бұ материалары өретті яқтары, чинті яқтары. Физическая культура, онна спорт министр Иннокентий Григорьев спорт кыһыҥҥы көрүңнэрин республикаҕа школатыгар сырытта. Чолан, полярные, волки, хоккей командатын ойнуачыларын кытта көрүстө. Команда аспыт неделяга 2-нче Вонюс сылтырёх оғолар орталоргар ыытылдыбыт бүтүн Россиятааҕы турнирге кыттыбыта. Манна Сочи уолаттыра массовай оксугуну көттөбүттүрө. Министр эдер спортсменнерге итинник киксиге хардарбакка ойнуугар болгомту уруханада ден сүбелэди. Салгы оскол халаячыларын кытта спорт норма жизни национальный проект итнен быйылгыттан регионга келер араас оборудованияны тексери вопругын жүлесте. Мелетир булакка тустаах проектынын бузылга эбиекке сүрбе 5 миллион солковой суммага оборудование келбите келер сылларга бөлемие салганы. Хоккей деген булаганы хүрдак киһини барытыкта сайнарар көрөн. Нигнек дойдуну көмүскәчелери иден таһар көрөн. Сочига ыытылыбыт народтар иккердларынаага кийне фестивалыгар, тыгын дархан кийне гран-при нылла. Россия, Британия хагас конкурса алтыс түгүлүн болан аста, тэрээһини үйрүлэг быхыга ыарыы сирэ туома, онна фестиваль онлайн халыбынан барда. Жүллүр сүбэ сорох состава, агаях сурналыыз, режиссердар, онна артыстар эрэ кытталыра көңүлэнне. Форум сүрүн конкурсун жүллүр сүбэтнен бреседателден Британия артыстката Фрэнсис Барбер үллээте, отон манны Гулахан Нагараданы Никита Ржаков режиссердавыт тыгын дархан кинете иккихин ылла. Эрде вече кине фестивалыга рамия сүрүн биристер ылан турар. Мучастаагы сонун мутитинник, этеңе болун, келер эфирге көрсөк кадири.